Two, let us be reminded of, two may encounter hardships. We are called to have faith. Tonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibata Bapa nami ibagas Jesus Kristus, sonai ampa Ham Tonduy Napansing na totap manramotkon hanami. Riap hanami mamuji pakon pasangaphon Ham. Ibagas tenger ni uhur hadir do Ham, laho mampargogohi hanami haganup, mangajari manogu-nogu hanami. Janah sihol hanami manangihon Ham, age pe sipata bani goluh nami on, maol hanami mandalankon hataMu. Tapi kuasa ni TonduyMu ma marhorja, mangajari mampargogohi hanami ase mampu hanami laho mandalankon hataMu in. Ase margogoh hanami ibagas goluh on, mangkorjahon sagala horja nami, berlandaskan dengan firman Tuhan. Marsahap ma Ham Tuhan, ai domma sirsir hanami manangihon Ham. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Salom ma banta ganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 107 ayat 23 das hubani ayat 32. Pasalmen bindu 107 ayat 23 das hubani 32, dear basa hita secara responsoria. Nini sonon. Sidea na markapal i laut na marboniaga mandipa ribah bolak. Marsahap ma ia gabe roh ma logou haba-haba marbanggal gilumbang. Mirdong sidea anjaha rebat-rebat songon halak na mabuk, mago haganup hapandean ni sidea. Ipasoh ma haba-haba ai gabe sonang, minop homa pakon gilumbang. Ningon pujion ni sidea do Jahowa halani idop ni uhurni, ampa halongangan na binahenni bani anak ni jolma. Ai ma dasni, tarima kasih ma hubanta ganupan. Tema ambilanta atap pe minggu ibagas minggu on ai ma, dilo-dilo hubani hita ganupan, i tonga-tonga ni goluh on, songon na markapal do hita kan, ai do. Ibarat bumi ini adalah sebuah kapal. Nah, di dalam bumi ini kita sering mengalami goncangan yang hebat. Haba-haba pe homa roh, gilumbang pe roh, sipata bahai pe boi do mangkajomba hubanta. Jadi anggo ibandingkon hita bani ambilan partonggoan kan, bani Markus 5 ai, sonai ma hita i tonga-tonga ni dunia on. Kan, ra igoncang hasambolahon, ra igoncang hasambolahon, ra do i lobei songon na lang mampu be maju, hampudi pe songon na idorong hu lobei, hape i lobei pe lang ra homa manjalo. Artini begitu banyak persoalan, kesulitan i tonga-tonga ni goluh on, yang mungkin sipata ibagas dirita mangkatahon, gak ada jalan keluar. Songon na lang adong jalan keluar. Sehingga adong tubuh pandolean, keputusasaan, menyerah ibagas haganupan na masa. Bois ma. Anggo songon susian ai mangkatahon, minop ma hita, manongnong ma hita. Seolah-olah ada keputusasaan ibagas hadirion. Bahat i tonga-tonga ni pargoluhan i dunia on, ketika ada badai kehidupan, persoalan, tantangan, na borit ai, pergumulan rumah tangga, pergumulan pribadi, atau apapun yang ialami hita i tonga-tonga ni goluh on. Sipata seng sai botoh hasoman homa pergumulanta kan gitu. Tapi ham do domma ibotoh ham sebesar apa pergumulan i tonga-tonga ni pargoluhanmu. Baik i tonga ni rumah tangga, ibani parhorjaan, atap ija pe ai. Mandopakkon niombah, mandopakkon keluarga, pakon na legan. Bahat do halak mangkatahon, lang maluah be au on. Lang be marubah be on. Seng be malum on, nini ra marhiteihon ni adong na borit. Gak ni seng salosei be persoalankon, on mando ujung ni haganupan on. Seolah-olah menyerah, itulah akhir daripada kehidupan. Tapi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, marhiteihon ni Pasalmen 107 on, secara menyeluruh Pasalmen 107 on mangkatahon, mematahkan dalih bahwa pergolakan, pergumulan, persoalan, kesulitan ni jolma bukan akhir daripada segalanya. Tapi boi do pengalaman pahit itu berbuah manis, songon syair ni lagu ai kan, ratapanku kau ubahkan menjadi sukacita. Kan ai do. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Ase Pasalmen 107 on, Anggo idah hita ijon, dong tolu hal sihol padason hubanta. Na pertama adalah, ibagas hasosakan tersedia pertolongan. Harus ipahami hita dan juga kita yakini, imani tongah-tongah ni goluhta bahasa setiap persoalan dan pergumulan ada tersedia pertolongan. Sebesar apapun pergumulan kita, sebanyak apapun gelombang haba-haba na mandorab ham i tongah-tongah ni goluh on, atau di mana saja itu, tapi yang pasti pertolongan ada tersedia dari Tuhan Allah. Anggo ibasa hita bani ayat 4 das bani ayat 9 Psalmen 107 on. Mardalan i padang gurun do bangsa ai. Padang gurun ibotoh hita adalah sangat mematikan. Kenapa? Karena suhu panas yang sangat tinggi. Lang adong kumabah ijai. Binatang buas kapan saja bisa menerjang sidea. Dalan ni sidea lang marujung. Naha ma i padang gurun kan, ai do kan? Han Masir hu menuju tanah Kanaan sampai sebelum Laut Merah saja, di situ panjang sekali padang pasir dan padang gurun. Setelah itu barulah gunung batu, batu na margunung-gunung, bahat ganjang tumang ai. Itulah perjalanan mereka selama 40 tahun. Menderita, ya, pasti. Hita pe lang pala sonai morong-orong kan, ai do kan? Anggo lang roh udan ge 2 bulan ijon, morong-orong do hita ganupan. Padahal gok pe bah, dong pe sipata udara, dong pe marombus alogo, adong pe hayu-hayu. Sidea lang adong ijai, naha ma padang gurun haganupan kan gitu. Tapi ijin dilo-dilo sidea hubani Naibata, ada pertolongan Tuhan. Itangar Naibata do. Ayat 10 das hubani 14, ijai hundul ibagas kagolapan kekelaman. Artini hundul ibagas kekelaman ai, mungkin do ai kan ai do, penjara bawah tanah. Jadi anggo Tuhan Jesus ipenjara i bawah tanah paima, aha do goran ni ai, paima iparsilangkon ia. Jadi nini mase na ipenjara bawah tanah itu boi mate ijai, halani memang lang dong udara ijai. Domma daerah ni sidea na memang minim juga udara, minim juga hujan, hape ibaen hu bawah tanah. Jadi nini sadari saborngin ijai, boi do lang adong, halani lang adong udara. Jadi ujungni gabe mate do diri ijai. Jadi ai do nini ase mase halak na hujai ai mintor mate. Jadi ketika Tuhan Yesus paima parsilangkon, tongkin do hansa ijai, baru mintor iboan, halani rancangan ni sidea itu dipertontonkan di kayu salib. Jadi anggo laho diri hujai, memang turun hu toru ge. I toru pengap do memang, lang tahan, ite tanaik ma tu atas nini. Karena memang tertutup, lang dong udara. Tapi bagas kondisi na sonai ai pe, orang yang datang berseru kepada Tuhan, ihatahon ada pertolongan Tuhan bani. Hassi seolah tidak ada kehidupan, ini akan mengakhiri kehidupan. Nyawa sudah di ujung tanduk, tapi ada pertolongan yang diberikan Tuhan. Ayat 17 das hubani ayat 19. Sakit yang tak tertahankan, yaitu penyiksaan karena dosa, mungkin juga ada banyak persoalan yang dialami, bahkan juga menghempas kehidupan i tongah-tongah ni pargoluhanta. Tapi nini, adong do pertolongan diberikan Tuhan ibagas haganupan pargoluhan ni halak na mardilo hubani. Teks ni ambilanta on ihatahon hita ganupan, ketika mereka masuk hu bagas na markapal i laut ai, mungkin adong do sanggah markapal ai, adong halongangan, ada suatu keindahan dan kebaikan idah sidea ibagas laut ai. Enak ternyata di dalam laut ini. Ketika melewati, anggo naik hu laut hita kan sonai do kan. Sodap nini uhurta kan. Hassi pe lang marsisi idah hita laut ai. Sadihari do parsoh ni on, ija do parsoh ni on. Tapi jalan terus kan gitu. Tapi ai ma na masa anggo idah hita bani konteks teks ni ambilanta on ihatahon, sanggah na markapal ai sidea marboniaga, botoh hita do marboniaga. Iarusi hita pe ai. Anggo na poso-poso on ra do lang iarusi marboniaga. Berbisnis, berdagang, kan gitu kan. Jadi mereka sedang perjalanan bisnis do on. Sedang mansari do sidea. Laho mansari hagoluhan, laho mencapai pargoluhan pakon na legan. Tapi di situlah ternyata ada ombak yang besar, na mambaen sidea minggot, na mambaen sidea rebat-rebat, na mambaen sidea mabiar, na mambaen sidea lang mampu be jongjong, na mambaen sidea menghadapi itu sangat mengerikan. bani pargoluhan ni sidea bani panorang an. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Bandingkon hita pakon aha na sinobut bani Markus 5 songon na sobut nongkan ai. Mereka ketakutan sekali. Jadi anggo ijon ihatahon sangat-sangat ketakutan do sidea bani haba-haba na roh ai, na menggoncang armada ni sidea bani panorang an. Na mamboan kapal ai pe, pakon na biasa-biasa i kapal ai pe, mereka juga pada waktu itu tidak mampu mengatasi kondisi. Tidak mampu menghadapi situasi ai, halani aha? Bukan mereka pemilik laut, bukan mereka pemilik haba-haba. Lang sidea pemilik ni haganupan gelumbang ai. Tapi siapa? Tuhan. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Ra do sisonai homa i tonga-tonga ni pargoluhan on hita kan. Persoalan demi persoalan, pergumulan, na borit, kekurangan ekonomi pakon na legan gok do i tonga-tonga ni goluhta. Ian nasiam do lagu, di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan mengharapkan kasih-Nya seolah tidak ada mampu. Tapi di situ ada kasih Tuhan. Bukan berarti Allah tidak peduli, bukan berarti Allah tidak melihat, bukan berarti Allah meninggalkan kita, tetapi dengan penuh kasih sayang, ijaga do haganupan na niramotkon-Ni ai, atap pe bangsa-Ni ai. Ternyata di tengah ombak, di tengah gelombang, na idompakkon hita bani panorang on. Iboto nasiam gelombang nasiam sonari on? Ra do lang iboto domma gelombang, lang iboto gelombang. Lang iboto ombak ge. Makana ra do itondong kan. Au gati do pardiata sonon, maaf hubani naposo-naposo kan. Udah tahu dia ombak itu kalau masuk geng, kan gitu kan. Dan tidak aman di sana. Mambaen na madear lah hita bani goluh on, dear-dear lah manggoluh ai, pe gok ombak, apalagi ma lang dear kan gitu. Domma iboto ombak dan gelombang itu besar di depan, yang menghantam dan juga menekan kita pasti besar, tapi dilakukan juga. Jadi bahat do i tonga-tonga ni goluh on, domma iboto itu akan ada ombak besar, tapi terus dihadapi. Sedangkan yang sudah ada aja, kita tidak akan mampu terkadang kalau tanpa Tuhan. Nah, halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Ibagas haganupan pardalanan ai, Naibata do hansa na boi paluahkon hita ibagas hasasakan ai, janah adong do pertolongan Bani. Makana ihatahon bani teks ni ambilanta na mangihuti ijon, nini, berserulah kepada Tuhan saat badai menerpa. Atap badai apapun itu i tonga-tonga ni ganup goluhta. Berserulah. Mintalah pertolongan kepada Tuhan ketika kita tidak mampu lagi. Gantungkan hidupnya kepada Tuhan ketika kita merasa ini tidak tahu jalan keluarnya. Kan itu kan. Pitah Tuhan do hansa na boi. Au dua ari na salpu sonai do ibagas pikiranku, Tuhan, aku tidak mengerti jalan ini. Itambai halak ma homa ni bumbu ase lambin lang parusi dalan ai. Baru na buda ari martonggo au ni uhurku sonon, Tuhan, aku tidak mengerti jalanmu saat ini. Tapi aku percaya Engkau menduluankan setiap langkahku. Anggo au mangambilankon on maningon manggoluh ma parlobei au ibagas ai. Ase sebanyak apapun gelombang mungkin menghadapi kita, kita tetap kuat ibagas na mandompakkon ai. Maningon manggoluh pertama marbuah au ibagas hadirion. Sebanyak apapun, kan ai do gelombang ai. Permasalahan kehidupan yang na lang iboto hita, badai atap ombak na mahua pe ai, tapi nini, lang adong pe seorang ma boi mangurupi hita hunjai, hanya kekuatan dan pertolongan Tuhan. Kesesakan dan kesulitan yang terjadi kadang dibiarkan Tuhan untuk melatih kita untuk lebih kuat. Dengan masalah yang dihadapi, Allah membentuk kita lebih kuat dan tahan uji. Penderitaan yang kita lalui, yang kita hadapi, menimbulkan tahan uji. Tahan uji menimbulkan pengharapan. Pengharapan membuat kita mengalami sesuatu sukacita. Ase, persoalan yang hadapi kita adalah siklus daripada semua itu, membawa kita dan menghantar kita untuk semakin kuat. Walaupun energi kita tidak ada, kekuatan kita tidak ada, pemahaman kita tidak ada, kemampuan kita tidak ada. Tapi ketika Tuhan diandalkan dalam semuanya, maka kita akan mampu menghadapi segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan ini. Saat berseru kepada Tuhan, ipaminop do gelombang ai, ipaminop do haganupan na masa, na boi mambaen hita hitir, himong, takut, kuatir bani goluh on. Halani aha? Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, isobut bani Jeremia 29 ayat 11 ai. Rancanganku adalah rancangan damai sejahtera. Oleh karena itu, tidak akan pernah yang tidak baik kuberikan kepadamu. Nah, ijon do kadang-kadang tanda kutip na lang mampu ipahami hita apa yang Tuhan rancangkan kepada kita. Nah, parlobei pikiranta parlobei mardalan, kan ai do. Nah, aduh Tuhan, gobir ma hita, mabiar ma. Sipata na pondos hujon, lang mambere solusi, na pondos hujon, lang mambere solusi, na pondos hujon, laho paminopkon hita use, gabe lang margogoh hita. Kan gitu sering i tongah-tongah ni goluh on. Adong persoalanta na iceritahon, lang boi solusini. Iceritahon manambah persoalan use. Iceritahon manambah use. Tambah pernak-pernik na mambaen hita bingung kahou bani goluh on. Halani ai do use ihatahon pemazmur ijon, dilo ma Jesus ibagas haganupan. Nini, berserulah kepada Tuhan, maka Tuhan akan menjawab. Ase ijon ni, halak na berseru kepada Tuhan ibagas bagei ni hamaolon ai, ibalosi Tuhan do. Lang pitah ibalosi eya, tapi ibalosi dengan cara Tuhan untuk melepaskan kita dari berbagai pergumulan itu. Makanya orang yang sudah selamat dari persoalan dan pergumulannya itu bersyukur dan berterima kasih. Marmalas ni uhur do haganupan halak na mardilo Naibata Jahowa. Bahasa itu bani ayat 30 das hubani 32 ai. Halani aha ipatimbul Jahowa do hadirion ni karyani bagas haganupan goluhta. Ipaluah do hita hubani haganup. Age pe tongah-tongah ni goluh on bahat do lupa kacang akan kulitni kan. Domma ipaluah age lang idingat martarima kasih. Karena siam do ongga lagu. Dong 10 halak ipamalum Tuhan Jesus, tapi pitah sada do na roh martarima kasih. Ija nasiah nari nini. Artini sihol mangkatahon, bahatan do na lang martarima kasih ketika sudah diselamatkan. Bahatan do na manadingkon Tuhan. Makanya bahat do hape air tuba dibalas dengan air susu dibalas dengan air tuba. Domma ibere na madear, na jenges. Domma ipaluah, lupa martarima kasih. Mongga ra itangar nasiam, au pe mongga hatahon ai. Saat ibagas berbagai tantangan pergumulan, boi do marbagah-bagah barnajar jolma kan. Ia nasiam do ge ai. Dong sahalak na mannangkih. Biasa ia lang sangambal mannangkih, tapi nangkih, songon so dakdo na mannangkih, ondas ma i atas. Hape do kusi dasi atas nini ma. Ih, ai na majangit do hape do patoruan nini. Hitir ma ia. Doko setan, Tuhan, paluah Ham ma hujon, anggo boi au turun, hubere ma sada horbo bamu, kan. Turun ibere pos ni uhur bani. Turun. Mulai songon na saparopat dalan, asa sada hambing ma Tuhan nini. Das use satongah dalan, lang be sada hambing be, sada babi ma Tuhan nini kan. Babi na etek. Doko sei, turun ma hu toru, lambin ro etekni. Sada manuk ma Tuhan nini kan. Doko si mallupa ti hu toru, ha, selamatnya rupanya. Hore nini, laho ia lang idingat be martarima kasih kan gitu. Seng idingat be aha na ibagahkon ai. Artini, boi do lupa homani hita. Tapi dak hita bani konteks teks on, bersyukur karena diselamatkan Tuhan. Orang yang percaya kepada Tuhan selalu bersyukur dalam kehidupannya ketika sudah diselamatkan Tuhan. Idah hita ma dirita, idah hita ma goluhta. Apakah kita orang-orang yang bersyukur atau orang-orang yang mengeluh? Mengeluh, otik pe persoalan mengeluh. Otik pe masalah mengeluh, lang bersyukur ge. Hape pergumulan ai pe perlu disyukuri. Halani rasa pahit itu juga bisa membuat kesembuhan dan kekuatan banta, lang nai do kan. Ongga do ialami nasiam kepahitan menjadi sebuah jalan sukacita banta, kebahagiaan bani goluh on. Age pe pahit, age pe mungkin kita terhimpit oleh semuanya itu, bersyukurlah karena kita masih mampu melewati. Kan ai do ma. Age pe harat na borit ai, age pe harat persoalan ai, age pe harat na masa bani goluhta yang belum kita selesaikan. Kalau kita masih mampu berpikir, kalau kita masih mampu makan, kalau kita masih mampu jalan, kalau kita masih melihat orang lain tertawa, kalau kita masih melihat orang lain menderita. Contohni, ih, adong do hape penderitaan ni halak na legan ai. Bersyukurlah. Ulang pitah itangisi das sadirini kan. Ai au ma do sipaetan bani goluh on. Bukan. Kadang perlunya kita lihat dan kita rasakan yang terjadi dalam kehidupan ini, supaya kita datang kepada Tuhan, berdamai dengan Tuhan, kan gitu. Berdamai dengan keadaan dan bersyukur. Age idia hita i tongah-tongah ni dunia on, banyak sekali tantangan, perang, ketidakadilan, perampasan, pemerkosaan, sakit penyakit, kehidupan amoral, sulit dalam menghadapi kehidupan, gelombang di mana-mana, perang di mana-mana, persoalan di mana-mana, tangisan ada di mana-mana. Tapi bagaimana orang percaya untuk menghadapi itu? Ase manggoluh ma ibagas harosuh ni Tuhan, yaitu berseru kepada Tuhan. Halani setiap gelombang pasti Tuhan akan ada. Ase halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, mari kita nyanyikan lagu ini, kan ai do. Di tengah ombak dan arus pencobaan. Boi do ibuatkon parmusik ai. Ulang age pitah hita ma mandoding, kan. Botoh nasiam do i ganupan, kan. Mari kita nyanyikan. Di tengah ombak, sambil mandoding, renungkon ham ma. Bahasa seperti di tengah ombak. Tapi perhatian dan kasih sayang Tuhan selalu ada. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Mari kita hadapi bersama dengan Tuhan setiap gelombang, ombak, tantangan bani goluhta. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma bani hata-Mu, Tuhan. Paingatkon hanami, ase hanami memahami dan menyadari bahwasanya Tuhan ada selalu bersama dengan kami. Riap pakon hanami do Ham, Tuhan, mandalani goluh on. Songon Ham na i atas ni kapal sanggah rap pakon susian, riap do Ham mangkasomani sidea. Riap do Ham pakon sidea, tapi ra do loja, bingung, kuatir, age pe marhasomankon Ham hanami. Halani ai marhiteihon ni hata-Mu na dob ondosku bannami, ase ulang mabiar gobir hanami, halani Ham do totap mangkasomani hanami, Tuhan. Tarima kasih ma bani idop ni uhur-Mu. Pargogohi Ham hanami untuk menjalani setiap langkah kehidupan kami di mana pun dan kapan pun, dalam kondisi situasi sulit apa pun, sepahit apa pun, baik di tengah keluarga, i parhorjaan, atau di mana sekalipun kami berada, Tuhan. Kami yakin Tuhan selalu menolong kami. Di tengah ombak yang besar, Tuhan akan menempa kehidupan nami untuk menjadi pribadi yang luar biasa. Gabe boi hanami patimbulhon Ham, marmalas ni uhur mamuji pakon pasangapkon Ham. Ipondos hanami ma hu Bamu, Tuhan, haganupan kuria-Mu, na etek das hubani na matua. Kiranya Roh Tuhan berkuasa atas mereka, sehingga mereka semua dalam lindungan Tuhan. Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu haganupan niombah yang sedang berjuang ibagas parsikolahan. Sonai homa haganupan bapa pakon inang, tetap semangat ibagas holong na humbamu. Saia sekata ibagas rumah tangga, laho mandompakkon aha na masa, pakon laho patorsahon keluarga. Tuhan juga yang berkuasa atas seluruh jemaat-Mu yang sedang dalam sakit penyakit. Ase Ham mamasu-masu sidea untuk kesembuhan dan pemulihannya. Ham homa na mamasu-masu yang berbeban berat dan memiliki pergumulan yang berat bani goluh on. Anggo lang ibotoh hanami be dalan kaluar, seolah kami tidak tahu apa yang menjadi solusi, seolah kami juga tidak mampu untuk menghadapi semua. Kami yakin kekuatan akan berlipat kali ganda Tuhan berikan. Akan ada solusi bagi setiap orang yang berserah kepada Tuhan. Ondos ma Bamu haganup goluh nami. Segala rencana ni kuria-Mu, i tongah ni rumah tangga, i tongah ni kuria on, i resort on, semuanya kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Tuhan yang berkarya menolong, memberkati, sehingga semuanya itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Engkau berkati setiap kami yang hadir di tempat ini, Tuhan, sehingga kami tetap menjadi kuat, tetap bersukacita, tetap berpengharapan ibagas haganupan goluh nami. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin.